Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu Jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda Cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Shh, shh, mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Helo bawb! Ydych chi'n barod am stori? Heddiw, dwi am ddarllen stori antur wyllt Bolgi. Roedd hi'n ddiwrnod oer o hydref, ac roedd Bolgi wedi gwisgo'n gynnas yn barod i fynd ar antur natur. Gwisgodd pawb arall yn gynnas hefyd, a dilyn Bolgi i'r goedwig. Yno, roedd arwydd yn dangos lluniau o fywyd gwyllt. Roedd cliwiau antur natur wedi ysgrifennu ar yr arwydd, ac i ffwrdd â'r criw drwy'r goedwig. Cyn bo hir, gwaeddodd Bolgi, "Dwi'n gallu gweld cliw." Dangosodd olion traed i'r criw. Traed main fel dwylo bach bach. "Dwi'n gwybod be ydi o," medda Jangle. "Anifal bach swil a'i gefn yn bigog." Draenog. Gwelodd y criw y draenog bach yn symud yn araf drwy'r dail. Ond, wrth i'r draenog bach i gweld, dychrynodd a throi'n belan bigog. Gwell oedd gadael llonydd iddo. Crwydrodd y criw ymlaen ar ei hantur. Roedd traed pawb yn fwdlyd iawn. Ond roedd Plwmp yn fwy mwdlyd na neb. Roedd ganddo fwd ar ei drwnc hyd yn oed. Yng nghanol y chwerthin, sylwodd Bolgi ar rywbeth. "Dwi'n gallu gweld cliw," meddai, a dangosodd we arian ddisglair i'r criw. Cartra rhyw greadur. "Dwi'n gwybod be ydi o," meddai Llew. "Mae ganddo 8 coes er mwyn symud yn sydyn." Pry copyn. Daeth y pry copyn i ganol i we i ddweud helo wrth Bolgi a'i ffrindiau. Roedd pawb wrth ei bodd gyda'r pry copyn a'i gartra hardd. Ar ôl cerdded am sbel, sylwodd Deryn fod Cyw ar goll. "Ble mae Cyw?" holodd. Ond, cyn i bawb ddechrau chwilio amdani, neidiodd Cyw o ganol pentwr dail a'i dychryn. Am hwyl oedd antur natur Bolgi. Yna, medda Bolgi eto, "dwi'n gallu gweld cliw arall." Dangosodd bentwr o gnau i'r criw. Bwyd rhyw anifal. "Dwi'n gwybod be ydi o," medda Cyw. "Anifal bach bywiog sy'n dringo'n uchel." Gwiwer. Dath y wiwer allan o dwll yn y goedan, i lawr at y cnau cyn cario rhei yn ôl gyda hi. Roedd dringo coed yn edrych yn hwyl, meddyliodd Llew, ac i ffwrdd â fo i ddringo. Cafodd y criw hwyl drwy'r prynhawn yn dringo coed, cuddio yn y dail a rowlio yn y mwd. Fe welson nhw greaduriaid eraill hefyd, robin goch, malwoden a hyd yn oed llwynog. Roedd hi wedi bod yn ddiwrnod gwych, a Bolgi a'r criw wedi cael antur a hanner. Tybad, a gewch chi gyfle i fynd ar antur natur cyn bo hir. Tan y tro nesa. Hwyl fawr! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.